lixu sai problemátiku ne'ebé fó impaktu la di'ak ba saúde ambiente no biodiversidade. Deklarasaun ne'e fó sai husi Prezidente Tane Konsumidór, António Ramos da Silva, liuhusi konferénsia imprensa iha sede Tane Konsumidór, Vila Verde, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Tuir António Ramos, wainhira soe lixu arbiru, maka sei fó impaktu ba saúde, impaktu ba ambiente, inklui estraga biodiversidade iha tasi laran. Lixu, ne'ebé ke ne'e atitude hosi ita konsumidór sira-nian. Tanba ne'e mak Tane foti tema ida-ne'e atu konsiensializa ba konsumidór sira. Tanba wainhira ita soe lixu arbiru, nia impaktu ne'e ita haree daudaun ne'e, nia impaktu ne'e ba saida, ba saúde públiku, impaktu ba meiu ambiente, no mós estraga ita-nia biodiversidade sira iha tasi laran. Tanba ne'e mak Tane ninia kampaña hahú ohin, Loron Mundiál Konsumidór nian, atu konsiensializa ba konsumidór sira, hahú hosi ita, iha uma, família, indivíduu ida-idak, ita tenke hatoman an ona, hafahe lixu ne'e, plástiku iha nia fatin, vidru iha nia fatin, metál sira nia fatin, mós ba autoridade sira atu kria fasilidade, hanesan imajen hatudu, fasilidade iha fatin-fatin, la'ós hanesan ida agora, ita haree iha rohan ne'ebá ne'e, tau iha fatin ida de'it, maibé tenke ser parte autoridade nian, munisípiu ka governu, tenke ser tau ona fatin lixu ne'e tuir ida-idak ninia separa ona. Ida amarelu ne'e ba tau saida, vidru, ida verde ne'e ba tau surat hankarik, ida azúl ne'e ba tau plástiku, tenke iha separasaun. Nune'e mós iha transportasaun lori ba to'o iha fatin lixu nian. Tanba ne'e mak iha ne'e apelu tema ne'e foti kona-ba ekonomia sirkulár ne'e. Ninia vantajen ne'e, kuandu ita resiklajen di'ak, bele transforma ona ba ekonomia i ninia vantajen ba ambiente, ba saúde, no mós ba iha, ita bele salva ita-nia biodiversidade, salva ita-nia planeta. Ida-ne'e mak kampaña ne'ebé Tane hahú ohin halo, Tane mós hato'o proposta ida ba Na'i Prezidente para sai patrosíniu ba kampaña ba oinsá mak sidadaun, povu hatoman an, hafahe lixu no soe lixu. Tanba ne'e Tane Konsumidór aproveita halo kampaña iha Loron Internasionál Konsumidór, ho intensaun atu konsiensializa ba konsumidór sira hatoman an tau lixu iha nia fatin. Nia mós husu ba autoridade sira tenke prepara fasilidade nune'e bele fó vantajen ba ambiente no ba ema nia saúde. Prezidente Tane Konsumidór ne'e informa, sira halo ona proposta hodi hato'o ba Prezidente Repúblika para bele sai patriotizmu iha kampaña kona-ba oinsá sidadaun sira fahe no tau lixu iha nia fatin. Reportajen Epifania de Carvalho, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.